Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Jajaran manajemen Bank Kalsel menyambangi DPRD Provinsi Kalimantan Selatan nang disambut oleh Komisi 2 nang membidangi ekonomi wan keuangan. Ini merujuk pada Peraturan Otoritas Jasa Keuangan Nomor 12 Tahun 2020 tentang konsolidasi bank umum nang mewajibkan bank daerah meningkatkan modal inti minimum menjadi 3 triliun rupiah selambatnya hingga 31 Desember 2024. Pemirsa, inilah habar nang selengkapnya. Upaya untuk pemenuhan ketentuan regulator kian gesit dilakukan. Ini merujuk pada Peraturan Otoritas Jasa Keuangan Nomor 12 Tahun 2020 tentang konsolidasi bank umum nang mewajibkan bank daerah untuk meningkatkan modal inti minimum menjadi 3 triliun rupiah selambatnya hingga 31 Desember 2024. Setelah sebelumnya dilakukan rapat koordinasi dengan pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan dengan membawa misi nang sama, jajaran manajemen Bank Kalsel menyambangi DPRD Provinsi Kalimantan Selatan, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, nang disambut Komisi 2 nang membidangi ekonomi wan keuangan, jelang tengah hari Kamis 15 Juli 2021. Dalam rapat kerja ini, Bank Kalsel memaparkan terkait kinerjanya wayahini nang telah mampu menunjukkan hasil nang positif meski di tengah pandemi COVID-19 nang melanda banua. Operasional mereka biasanya tadi membangun sistem komunikasi monitoring dengan kita, sehingga data-data yang dibutuhkan setiap saat mereka sudah ready terkumpul pada saat misalnya terjadi klaim. Plt Direktur Utama Bank Kalsel IGK Prastia mensyukuri peningkatan kinerja ini terus konsisten hingga penghujung tahun. Meskipun banyak dipengaruhi oleh keadaan ekonomi global nang kada menentu, kondisi kinerja keuangan Bank Kalsel triwulan kedua tahun 2021 tetap mampu bertumbuh positif. IGK Prastia berharap pertumbuhan positif Bank Kalsel ini dapat terus dipertahankan hingga akhir tahun. Sementara itu, Ketua Komisi 2 DPRD Kalimantan Selatan, Imam Suprastowo, menyambut hangat kunjungan dari jajaran manajemen Bank Kalsel serta mengapresiasi peningkatan kinerja nang ditunjukkan dalam beberapa waktu terakhir ini. Imam Suprastowo berharap Bank Kalsel terus konsisten menjaga kinerjanya wan kada berpuas diri jua selalu memberikan nang terbaik untuk pengembangan perekonomian daerah. Rapat hari ini terkait dengan kinerja dari Bank Kalsel, di mana kalau tadi berdasarkan laporan cukup menggembirakan karena keuntungan Bank Kalsel di semester pertama, jadi sampai dengan bulan Juni itu sudah 195 miliar. Moga-moga sampai dengan akhir tahun itu bisa mencapai 300-an, harapan kita di atas 300. Karena Bank Kalsel sendiri itu di Desember 2024 itu kecukupan modalnya harus mencapai 3 triliun. Sekarang baru pada posisi 1,88, sehingga akan ada penambahan penyertaan modal. Kalau itu tidak dilaksanakan sesuai dengan POJK, maka Bank Kalsel turun kelasnya menjadi BPR. Ini yang perlu kita cermati. Di samping itu, tadi juga kita sepakati bersama dengan teman-teman, masalah broker harus selesai sebelum dibentuknya pansus. Itu penekanannya. Di sisi lain, Direktur Operasional Bank Kalsel, Ahmad Fatria Putra, menyampaikan bahwa peningkatan ini kada terlepas dari dukungan pemerintah daerah selaku pemegang saham Bank Kalsel maupun dari inisiasi wan strategi bisnis nang diambil. Menurut Ahmad Fatria Putra, manajemen Bank Kalsel senantiasa menentukan wan menjalankan inisiatif serta strategi nang berpotensi mendukung peningkatan bisnis bank, sembari turut meminimalisir resiko nang mungkin terjadi di masa nang akan datang. Ahmad Fatria Putra berharap seluruh pihak memberikan dukungan penuh atas upaya Bank Kalsel dalam memenuhi ketentuan sebagaimana di luar dalam regulasi tersebut. Bank Kalsel senantiasa berkomitmen untuk selalu setia memberikan layanan terbaik kepada nasabah maupun seluruh masyarakat. Diharapkan dengan dukungan tersebut, ujar Ahmad Fatria Putra, Bank Kalsel nang dicintai ini akan semakin tumbuh wan berkembang serta semakin eksis wan survive dalam menghadapi kemajuan zaman. Pertemuan ini jua dihadiri Wakil Ketua wan Sekretaris Komisi 2, Hajah Dwi Damayanti Said, wan Muhammad Iqbal, Dewan Komisaris Bank Kalsel Hatmansyah, wan Group Head Business Bank Kalsel, Fahrudin, beserta kepala divisi lainnya.